Nou bilten nouvel pour sa Mardi le 11 Novanm. Bonswar. Nou demar avek bann gran tit. Tanto dan bilten, plizyer lekol in organiz aktivite pour sansibiliz etidyan lo sa konportman bullying dan kad lasemenn kont bullying. DRMD ek CEPS in organiz en sesyon pour ranforsi kolaborasyon avek bann lorganizasyon non-gouvernmantal dan preparasyon an ka bann dezas. Lotorite Servis Finansyel, FSA, i fer donasyon liv avek Bibliotek Nasyonal pour mark zot 30yenm laniverser. Nou aprezan al lo bann detay sa bilten. Lekol segonder Pointe La Rue in atraver en letid rikorde ki anviron 85% etidyan i bully zot kanmarad. Sa lekol i ankouraz bann etidyan pour aret sa bann konportman negatif. Sa i atraver en seri aktivite pour pas en mesaz tre for kont bullying dan kad lasemenn anti-bullying. Manmay, zot in fer leson ki Miss Nisha in donnen? Be tou fason, Leslie, Zeroflin pe vini laba la pran son kaye la. Get li sa, i krwar i pou donn sa li isi la. Sa morso pyes teat i montre enn parmi bann plizyer form bullying ki arive kot lekol. Sa i bann konportman repetitif e entansyonnel ki afekte en lot. Anplis ki teat, zanfan kot lekol segonder Pointe La Rue ti resit poenm, pas mesaz, fer promes. I will stand up against bullying and support those who are hurt. E osi sant sanson ki promouvwar bann aksyon e valer ki pou ede redwir bullying. Ansenyan e serten zanfan ti'n met zot triko oranz ki ekri Stop Bullying lo la. Ler ou santi ou pe ganny bully, ou pa sipoze lager, li zoure, li pa sipoze fer nanryen. Li swa ou al dir miss, miss i rezoud ou problenm. Dir miss pa kapab rezoud, i kapab vin pli grav, ou kapab zis vin bully ou ankor, ler ou dir miss, si la i osi kapab lager ek ou. Selman ou pa sipoze pe lager ek li, sipoze pe dir miss. Dan son ladres, direkter lekol ti fer resorti ki ansenyan e etidyan pa merit vin en viktim bullying. Bullying i fer mal, i afekte leker ek lespri dimoun. E dan nou lekol, nou pa pou zanmen aksepte ki si i annan bullying ki kontinyen. Sakenn parmi nou i merit santi li an sekirite, respekte e apresye. Pour bann ki'n deza sibi bullying, mon anvi dir zot, zot pa tousel. Nou war zot, nou apresye zot, e nou la pour soutenir zot. Pour bann ki'n deza fer bullying, i pran kouraz pour sanze. E ozordi, nou annan sa sans pour nou fer pli byen, pour nou swazir labonte e respe pour tou nou bann kanmarad. I annan en kantite zanfan kot sa lekol ki annan sa bann konportman negatif, sa in fer resorti dan en letid ki sa lekol in fer resaman. Konmansman sa term, nou'n fer en pti letid, nou ti donn en kestyonner sak laklas, e nou'n analiz sa kestyonner, e nou'n vwar pour dir dan lekol i annan en bon pe zanfan ki bully son kanmarad. So, apepre 85%. E sa souvandfwa i ariv dan laklas, i malere. Dezyenm ki nou vwar, se i ariv an deor lakour lekol e osi parler dan bann hallway kot lekol. Nou pe pas sa mesaz vreman for avek tou zanfan pour nou aret bully enn fwa pour tou. Mon konnen nou pa pou clear sa out en sel kou nou, me selman zot a tande sa mesaz ki nou pe pas ek zot pour nou kapab aret en pe sa bullying ki nou pe rankontre dan lekol. Verbal e fizik i de form bullying ki pli popiler. Lekol Pointe La Rue Segonder i fer kantite konsiltasyon avek paran e zanfan pour ede rezoud sa problenm. Bann manrmay Pointe La Rue, zot servi bann parol ase for. Manrmay i zour en kantite, zot ensilte, servi non manrmay, zot menm call bann zanfan atraver non zot paran. Annefe, ler zanfan i raporte, konman mwan menm, mwan as deputy, mon vwar sa bann zanfan, nou koz ek zot, nou donn zot bann aktivite pour fer, bann teachers osi, zot sey zot mye pour zot counsel en pti pe sa bann manrmay ki pe bully. I annan zanfan i fer tro bokou. Definitivman, nou bezwen donn li en pti time out, en sispann par dan lakour. E la kot nou apel paran, nou diskite ansanm, nou fer en conferencing, kot nou met sa bann pwen devan, bann keksoz ki zanfan pe fer mal, pour nou kapab sanz en pe. Sa lekol in osi ekrir mesaz lo miray zot lekol pour lit kont bullying. Dapre direkter lekol, zanfan pou met zot triko oranz tou le Mardi ki mark Stop Bullying lo la pour pas en mesaz kler pour aret sa bann konportman negatif. Gras lanmour mon paran, mon osi mon egziste. Me lontan mersi dir lanmour fodre ganny partaze. Alor annou senmen, senmen, senmen. Lekol Primer Bel Ombre in osi organiz en seri aktivite dan kad Lasemenn Mondyal kont Bullying, avek bi pour ankouraz respe, konpasyon ek linite ant bann zanfan dan lakour lekol. Lazournen ti konmans avek en prezantasyon kot bann etidyan lekol primer Bel Ombre ti ganny loportinite pour diskit lo bann diferan laspe bullying ki egziste e ki mannyer pour debout kont li. Ti anver 11h40 bomaten ki bann etidyan ti kit lasal pour zot aprezan al partisip dan bann diferan aktivite ki sa lekol ti'n organize, tel ki ladans, fer lesanz bann brasle lanmitye, kree bann poster lo anti-bullying e plizyer ankor. Bullying i en keksoz ki pa vreman byen, i fer dimoun sagren, e ou pou bezwen dir ou paran e ou ansenyan pour ed ou ler ou pe ganny bully. Bullying, si ou ganny bully, pa zis kit li pour mwan menm, ou bezwen dir paran oubyen ansenyan pour ed ou ler ou pe ganny bully. Bullying i en keksoz mal e ki pa sipoze pe ganny arive avek manrmay. Si ou pe ganny bully, ou kapab fer konnen ou miss, ou paran, e osi ou bann dalon ki close avek ou. Wi, mon'n deza ganny bully e i fer mal, i hurt, i fer ou ganny depresyon. Sak laklas ti'n organiz zot prop aktivite. Ti osi annan bann paran ki ti'n vini pour donn zot sipor bann ansenyan pour ede fer sa bann aktivite pour bann zanfan. Emma Dunienville, en profesyonnel ki donn konsey bann zanfan kot lekol primer Bel Ombre, i donn plis detay lo bann aktivite ki'n ganny organize. Parey tou lekol, nou konnen nou annan sitiasyon bullying. So, nou bi ozordi ti pour fer pase en mesaz, sansibiliz nou bann zanfan en pti pe plis pour en lakour lekol san bokou ka bullying. So, nou'n prezid lazournen avek bann aktivite pour bann zanfan. E throughout lannen nou fer bann sansibilizasyon, me selman ozordi nou'n anvi fer sa mesaz pas en pti pe pli for ki labitid. E apre nou'n osi annan aktivite kot nou'n angaz tou zanfan dan lekol, kot zot in fer en pledge lo ki mannyer nou pou raport bullying. E nou'n osi target nou bann viktim, bann bystander, as well as bann bully. Nou'n servi bann valer tel ki respe, responsabilite, linite, en pti pe ki bann fason pour nou denons bullying. Miss Dunienville in osi dir ki atraver sa bann aktivite, lekol pe ankouraz bann zanfan pour servi sa term Power of Good pour kree en lanvironnman lekol pli pozitiv e enklisiv. E osi rapel tou dimoun ki zot osi zot annan en rol pour zwe pour konbat bullying e soutenir kanmarad. Bann lezot lekol osi atraver pei pe osi mark sa lasemenn atraver plizyer aktivite lo nivo lekol. Ranforsi kolaborasyon avek bann lorganizasyon sosyete sivil lo ki mannyer pour reazir e prepare dan ka en dezas. Sa ti size en sesyon travay ant Divizyon Zesyon Risk e Dezas, DRMD, ek Platform Sosyete Sivil, SEPS, pour met lanfaz lo proteksyon bann group pli vilnerab, tel ki dimoun aze, dimoun ki viv avek serten dezabilite e osi bann dimoun ki annan adiksyon. En rankont ant DRMD avek bann lorganizasyon non-gouvernmantal anba platform SEPS pe met lanfaz lo lenportans preparasyon avan ki en dezas i arive. Sesyon ozordi pe viz ver konn byen kapasite bann lorganizasyon kominoter, idantifye rol zot kapab zwe dan repons ek sipor, e osi etabli bann meyer mekanizm kominikasyon ant bann partener. Sa i fer parti en lapros kominote antye, kot bann manm sosyete i zwe en rol enportan dan bann preparasyon parey. Sef Zofisye Zesyon Risk, Daniel Setoup, i dir ki bi se ki bann lorganizasyon non-gouvernmantal i form parti dan faz preparasyon, pa zis dan moman pour reazir. Sa i permet zot planifye pli byen, amelyor kominikasyon ek ledikasyon, e osi ranforsi formasyon pour ki sipor e lenformasyon i ariv kot i neseser. Sa sesyon ozordi i en keksoz ki nou'n planifye apre ki nou ti zwenn ek Caritas ansanm avek CEPS, ki nou war nesesite kote NGOs i kapab antre dan disaster risk management dan pei pour asiste nou e siport nou dan bann louvraz ki nou pe fer. E zot ki angaz plis avek kominote, bann diferan group dimoun, e nou war li en avenue ki nou kapab servi pour nou delivre lo nou manda. Dan lepase nou war pour dir en bon pe fwa bann policy matters ki nou mete, bann priyorite, i pa ganny translate into bann aksyon ki kominote i benefisye avek. E nou war sa dan lanvironnman i mars vreman byen, kot bann proze i ganny fer par, trwa kar ditan par bann NGOs avek sipor the policy holders, e menm lapros ki dan disaster risk management nou pe pran nou osi. Travay ansanm avek bann NGOs so that zot vin bann dimoun ki fer li arive lo teren avek kominote, the doers dan community. Sef Egzekitif CEPS, Tessa Henderson, ti met lanfaz lo rol kle ki bann lorganizasyon non-gouvernmantal i zwe, kot zot pe travay direk avek bann dimoun pli vilnerab dan lakominote. Nou pe asiste en kantite bann konferans e bann workshop e nou pe vwar pour dir i annan en plas pour sosyete sivil avan, dan dezas e apre dezas. Alors, en pe letan la, DRMD in pran sa linisyativ pour zwenn avek nou. Nou'n, okour de trwa mwan la ki'n pase, annan bann konversasyon. E ozordi, i sa forum kot prezan nou anmenn nou bann manm pour zot konnen ki vreman lenportans sosyete sivil dan kad dezas, ki rol bann volonter i zwe dan kad en dezas. Pa volonter brigad parey nou'n abitye avek, en, me bann volonter ki volonter dan bann diferan lezot groupman, e ki rol zot zwe dan kad en dezas. E par lefet ki CEPS i sa platform ki regroup sosyete sivil, nou'n anmenn nou bann manm dan sa konversasyon e nou pe swete ki avek letan bann lasosyasyon ki osi an deor CEPS i ganny enkli. Bann lorganizasyon ki soutenir sa bann dimoun vilnerab i vwar sa bann preparasyon konman en fason pour asire ki sa bann dimoun i ganny proteze. Manm lorganizasyon WASO, Linda Philoe, dan sa sesyon i ti pe koz lo sitiyasyon bann dimoun ek diferan adiksyon parmi lezot difikilte lye ek drog. Nou tann zis elderly avek disabled. But what about prostitye? What about bann droge, bann adiksyon? Ou konpran, bann dimoun ki lo adiksyon. Eski zot pe reach out sa bann lenformasyon lo sa bann ghetto? Akoz parey nou'n ganny dir, i pa fasil, i rar zot ekout televizyon. Demen bomaten i annan en dezas. Ki mannyer nou pou reach out? Chairperson NAFD, Jordan Ernesta, i dir ki apresye zot pe ganny enkli, me i devret annan plis sesyon ki spesyalize pour dimoun ek serten dezabilite. Lo nou kote, nou war bann sesyon i vreman enportan pour National Association for the Disabled, akoz pour nou kapab edik en pe nou bann dezabilite, epi pour kapab donn zot sa training, ler i ariv sa bann keksoz, ki mannyer zot pou prepar zot. Parey, ler i annan bann keksoz la, met nou on board nou osi. Akoz nou ki konn nou dezabilite, nou ki konnen kot zot ete, la nou kapab ede nou osi, nou vini nou travay ansanm. Sa sesyon pou ede idantifye kapasite bann lorganizasyon e devlop bann aksyon priyorite pour ranforsi reaksyon ek preparasyon dan kominote dan kad plan nasyonal. Dan kad selebrasyon son 30yenm laniverser, FSA in fer en donasyon diferan liv lo finans avek Bibliotek Nasyonal. Sa i en zes pour bann zenn konn en pe plis lo ki mannyer sekter finansyel i marse dan lemonn. Cryptocurrencies, options trading, operation risk management, i trwa parmi sa bann liv ki FSA in donnen avek Bibliotek Nasyonal. Sa donasyon i form parti langazman Lotorite Servis Finansyel pour promouvwar ledikasyon finansyel e ankouraz partaz konesans dan lasosyete. I annan apepre 70 tit liv ki'n ganny donnen dan sa donasyon, e sa i premye donasyon liv ki FSA in fer. Sa don i pou ede osi anrisi varyete liv ki annan kot Bibliotek Nasyonal e siport ledikasyon kontinyel ek resers. Sef Egzekitif Lotorite Servis Finansyel, Randolph Samson, i dir ki sa donasyon i en levennman enportan pour FSA, akoz zot war ki i annan en nesesite pour promot ledikasyon finansyel dan lasosyete e osi parmi bann zenn. Sa lannen, FSA i selebre son 30yenm laniverser. E as par bann aktivite ki nou ti'n plan, ou kapab dir sa ti aktivite ki vreman pre avek nou leker, close to our hearts, we wanted to donate books to the National Library. E sa bann liv zot, par egzanp, si ou regarde, zot bann liv ki relate to bann sekter ki FSA i regulate, atraver lasirans, capital markets, i annan kantite tit. So nou panse pour dir sa bann liv pour ede osi pour develop the knowledge to youth, first of all, and also, konmela dan lemonn teknolozi, bokou nou, nou kontan lo kote digital media, having it lo nou iPad, lo telefonn, me selman nou panse osi ki having it the printed media, i annan son valer, e osi tou i provide access. Akoz petet pa tou dimoun ki annan the digital means, me selman isi library, dan Sant Victoria, dimoun i kapab vini petet access sa bann liv. Literasi avek ledikasyon finansyel, i de konponan ki vreman enportan lo manda ki FSA i annan. E ler ou gete sa de keksoz, i osi ed konsomater osi konn zot bann drwa e osi tou fer sir ki zot protez zot lekor. Sekreter Permanan Lenstiti Kiltir, Leritaz ek Lar, Cecil Kalebi, i dir ki sa donasyon pou ede agrandi seksyon kot i konsern literasi finansyel dan Bibliotek Nasyonal. I enportan ki nou koleksyon i ase vast, ki tou dimoun ki vini, etidyan, reserser, zot vwar, zot kapab servi nou bann resours ki nou annan. E alor, se en tel koleksyon ki vize atraver lo bann size finansyel, i osi annan en pe lo public health, lo human resource, i pou vreman ede pour donn sa servis ki nou anvi nou bann kliyan, ki ler zot vin kot nou library, zot asire ki zot pou vwar bann konteni ki zot bezwen pour zot avans zot menm personally, akademikman. So nou vreman apresye sa donasyon ozordi. Parey nou pe vwar dan lemonn antye, size ekonomik ek size lenportans finansyel i vreman enportan, pa zis pour pei, pour lekonomi, pour tou. So, annan en tel koleksyon pour agrandi nou koleksyon ki nou annan, i pou anmenn en kantite benefis. I pou anmenn en kantite benefis akoz nou bann etidyan ki vin fer zot leson, zot pou vwar ki zot annan bann resours ki zot kapab servi pour avans devan, bann dimoun ki vin fer resers, zot pou vwar zot annan, e sa bann liv i up to date, mon kapab dir, i azour avek sitiasyon ekonomik ki pe arive mondyal. FSA i dir ki bann tel donasyon i dedye pour siport ledikasyon e donn lasosyete pouvwar konn plis lo lemonn finansyel. Sa prizonnyen ki ti'n sove ti ganny atrape yer, Jefferson Marie, in pas devan lakour mazistra Ile du Port ozordi bomaten e in ganny rimann 14 zour an detansyon lapolis dan ka pour sove letan i ti an detansyon servis prizon, vol an servan vyolans, kas lakaz e vole e trespas kriminel. Marie, 32 an, ti sove prizon Montagne Posée le 30 Oktob e i ti ganny arete yer bomaten Bois Damien dan distrik Anse aux Pins. E in annan lezot ka vol e kas propriyete e vole ki lakour in rann zizman. Parmi i annan Brian Eteve ki'n kondann de term 7 an prizon devan lakour mazistra Ile du Port dan de ka, sa i pour lofans kas lakaz e vole. Mazistra in ordone ki son term prizon i mars ansanm, ki fer i pou fer selman 7 an prizon. Eteve ti'n komet sa lofans le 4 Zanvye sa lannen dan distrik Anse Royale. E lakour mazistra Anse Royale in kondann Nelly Payet pour kat ka ki in komet sa lannen, sa i pour lofans vole, andomaz propriyete e an posesyon en propriyete vole. Dan premye ka, Payet in kondann 2 an prizon, dan dezyenm ka, en term 2 an prizon, dan trwazyenm ka, en term 9 mwan prizon, e dan katriyenm ka, en term 1 an prizon. Mazistra in ordone ki son term prizon i mars ansanm, ki fer i pou fer selman 2 an prizon. Le 14 Me, Payet ti vol sak en koup etranze ki ti lo lans Anse à la Mouche, de zour apre, le 16 Me, i ti vol sak en drayver taksi Anse à la Mouche menm. E le 21 Zen, touzour Anse à la Mouche, i ti vol en scooter. Mazistra in ordone ki i osi pey en sonm 11 000 roupi konman konpansasyon pour sa bann viktim. Lo kote spor, dan judo, apre ki konpetisyon enternasyonal in absante pour apepre 14 an, Sanmdi, Federasyon Judo ti organiz en konpetisyon rezyonal. Pei ki ti rann lapel pour sa konpetisyon ti Moris. Dan sa en reportaz, nou pou konn performans bann judoka dan kategori minim ek kadet. Dan sa konpetisyon rezyonal pour judo, lapei ki ti rann lapel ti Moris. Apre 14 an labsans, sirman dan sa konpetisyon la bann Seselwa e Morisyen ti'n pare pour donn zot meyer performans posib dan zot bann konba. Dan kategori minim, ki bann judoka pa anba 18 an, dan kategori mwens ki 60 kilo pour bann garson, la ti annan trwa judoka, sa ti David Marie, Johan Payet e Morisyen Mathieu Efidjine. Dan sa konba la, David dan sentir blan ti pe fer fas kont Mathieu. Toulede judoka pa ti pe mal perform dan sa konba ki ti bezwen al dan golden score, vedir sa ki ti fer konte pwen premye ti pou gannyen. Se Mathieu ki ti fer lesansyel e i ranport son konba. Dan lot konba, sa Morisyen ti rankontre Johan dan sentir blan. Johan ti donn sa Morisyen bonpe rezistans, me Mathieu i servi byen son bann teknik pour li fer ippon lo Johan e ranport son dezyenm konba, vedir la sa Morisyen i ranport meday lor. Johan Payet, li, ti bat David Marie, i ti fini dezyenm, ki vedir David ti fini dan trwazyenm pozisyon. Dan mwens ki 66 kilo, ti annan zis de judoka dan sa kategori, sa ti de Seselwa, Christian Ernest e Jian Herat. Christian dan kimono ble ti fer viktwar par ippon pour li ranport lor dan sa kategori. Dan kategori mwens ki 81 kilo, la ti annan trwa Seselwa, sa i Shane Onezime, Jamael Rosette ek Raynel Onezi. Shane dan kimono ble, li ti fer viktwar par ippon lo Raynel e sa judoka sorti dan klib Baie Sainte Anne Judo Club ti osi ranport son lot konba kont Jamael pour li ranport lor. Jamael, li ti bat Onezi, ki ti fer li fini dezyenm dan sa kategori. Dan kategori plis ki 90 kilo, labatay ti ant Paul Baron e lot Seselwa, Satya Padayashi. Se Padayashi ki ti fer pli bon konba e i ale pour ranport sa kategori. Lo kote mwens ki 48 kilo pour bann fiy, Ruth Irani sorti Moris ti fer fas kont Tira Mousbe dan sa kategori. Tira dan sentir blan ti pe byen debrouye dan son konba e lo son zoli teknik la pour fer ippon lo son oponan, i ranport lor dan sa kategori. Dan konba mwens ki 52 kilo, la Alna Reno ti pe fer fas kont son koleg dan menm klib ek li, Baie Sainte Anne Judo Club, Anna Louange. Vi ki sa de zenn i konn en pe style kanmarad, la konba ti balanse ant sa de fiy. Me Anna Louange dan ble ti fer le neseser ler i fer ippon lo son koleg pour li ranport sa kategori. Dan konba mwens ki 57 kilo, ankor lo kote bann fiy, labatay ti ant Hela Rose e Eline Bistoe. Bistoe dan sentir oranz ti fer viktwar par ippon lo son oponan pour ranport sa kategori. Ser zimo Eline, Elna Bistoe, li ti dan kategori mwens ki 63 kilo, i ti pe fer son konba kont son oponan dan kimono ble, Nella Chetty. Elna li osi, i fer menm parey son ser i fer, i ranporte par ippon. Konpetisyon ti ase alaoter, parey zot war, enn mon kategori mon'n sorti venker, me selman mon'n train. First of all, mon remersye Bondye pour fer tou keksoz vin en sikse ozordi. E mon remersye mon bann coaches. Konpetisyon ti ase oke, ti en pe fasil pour mwan, vi ki mon abitye tonm ek sa pti fiy. Mon kontan e mon remersye mon coach, mon manman ki'n siport mwan ozordi. Lo kote bann kadet, dan kategori mwens ki 55 kilo, la ti annan senk judoka, sa ti Neil Chetty, Stephen Marie, Joey Emmanuel, Samuel Jean Vol e Johan Zoel sorti Moris. Se Stéphane Marie ki an aksyon dan kimono blan la, ki ti domin sa kategori, i ti konn viktwar lo son kat lezot oponan, ki fer i ti ranport lor dan sa kategori. Se Joey Emmanuel ki ti ranport meday larzan e Samuel li i ranport meday bronz. Dan kategori mwens ki 60 kilo, labatay ti ant judoka sorti Etoile Judo Club, Jadel Bodwell, kont judoka sorti dan klib Baie Sainte Anne, Hezron Lesperance. Se Hezron dan sentir blan ki konn viktwar lo son oponan pour li ranport sa kategori. Dan kategori plis ki 100 kilo, la ti annan Julius Bouchereau, Emmanuel Batin e Adriano Dorestan sorti Maurice. Batin ki son non i konmans renonmen dan sa spor ti fer viktwar lo segonn lo toulede son oponan pour ranport lor. Julius li ti reisi fer viktwar par ippon lo Adriano pour li fini dan dezyenm pozisyon. Non, li fasil, ti en pe fasil pour mwan. Ti pe, zot in practice pandan training pour vin fer sa konpetisyon li menm, oubyen practice in deroule? Well, practice ti en pe normal, fizik, la, toulezour training. Ti a kontan akonpli pour pran en meday lor ozordi. Dan kategori plis ki 78 kilo pour bann fiy, la ti annan kat fiy Seselwa dan sa kategori. Sa ti Dinara Fred, Ariel Matombe, Tandiwe Chipeta e Sasha Pierre. Dinara Fred ki nou trouv li an aksyon la dan kimono ble, ki ti ranport sa kategori apre konn viktwar lo Sasha e Chipeta. Son sel defet ti vin avek Ariel ki li osi ti konn de viktwar, me ti fini dezyenm dan sa kategori. Dan nou prosen bilten, nou pou konn bann performans lo kote bann senior dan sa konpetisyon. Dan bodybuilding, Ahmad Monchery ti pran par dan konpetisyon Romania Muscle Fest Pro 2025 ki ti fer le 8 ek le 9 sa mwan. Sa i premye konpetisyon enternasyonal IFBB League ki sa bodybuilder i partisip ladan. Ahmad ti pe pran par dan kategori Novice Open, kot ti annan 15 bodybuilder. La, sa Seselwa ti fini dan senkyenm pozisyon. Sa konpetisyon Laroumani i osi en kalifikasyon pour IFBB Professional League Olympia e osi en kalifikasyon pour IFFB Pro League. Dan bodybuilding, Rodney Henriette in kit Sesel yer swar pour al partisip dan sanpyon NPC European Masters ki pou fer pandan 2 zour Litali. Sa konpetisyon pou fer le 15 ek le 16 Novanm dan lavil Milan. Rodney Henriette ti pe antrenn regilyerman dan son gym La Digue an preparasyon pour sa konpetisyon enternasyonal. Sa sanpyona NPC European Masters pou fer dan lavil Milan, Itali, ant le 15 a 16 Novanm dan lotel Grand Plaza. Preparasyon in al ase oke. Depi ler mon'n tournen sorti Sid Afrik, mon'n konsantre bokou. Mon'n met lanfaz lo groser off-season. E la prezan, 8 semenn avan konpetisyon, mon'n konmans antre for lo bann detayman, menm kit groser. Mon kapab dir, physically, mentally, Rodney Henriette an form. Mon priy Bondye ki ziska prezan pa ankor ganny bann major injury ki'n kapab anpes mon preparasyon, e menm tretan preparasyon, me ziska prezan, mon fully an form. E mon pare pour konpetisyon, mon parey labitid, mon ale, mon donn mon best, e fer flote paviyon mon pei, met mon pei anler. E mon profite pour remersye bann dimoun osi ki'n ed mwan, i annan bokou dimoun ki'n par deryer mwan pour sponsor mwan. Ou konnen pour dir Lerop i bokou pli ser konpare avek Lafrik pour compete. Sa levennman i enn ki rekonnet bann atlet ki'n kalifye avek en pro card, vedir bann ganyan bann divizyon ki kalifye kapab ganny bann stati profesyonnel avek Federasyon Enternasyonal Bodybuilding ek Fitness, IFBB Pro League, kot i annan loportinite pour ganny en plas dan konpetisyon Masters Olympia lannen prosenn ki pou fer Letazini. Vi ki mon ti pran par dan premye konpetisyon NPC, ki en de klasik ki ti fer Sid Afrik, e ki mon ti ganny meday lor. And then apre mon ganny lenvitasyon pour mon pran par dan sa konpetisyon ki pour bann master, master 35, 40, 45, 50 an montan. E then mon dir, loportinite ki mon servi akoz premye fwa ki mon compete Lerop, mon toultan compete Losean Endyen apre Lafrik. So, pour mon compete Lerop, pour mwan, sa lannen, mon kapab dir, i en loner dan li menm. E pour sa enn la ki vi ki pe fer Lerop, konnen Lerop konpetisyon i bokou pli o nivo ki Lafrik. E osi i bon note ki sa konpetisyon osi pe fer Lerop, i pe donn blue card. Savedir sa winner ki ganny sa blue card li, i ganny son pathway, son kalifikasyon pour Olympia Master next year. So, mwan, mon pe al all out pour mwan fer mon maximum, parey mon abitye fer. E why not desann Sesel avek en premye bodybuilder ganny blue card o nivo NPC, e premye bodybuilder kalifye pour Olympia Master lannen prosen. Sa i trwazyenm konpetisyon bodybuilding ki Henriette i partisip ladan sa lannen, apre al de fwa Sid Afrik, kot i ti partisip dan son premye NPC Candy Classic, konpetisyon bodybuilding kot i ti ranport senk meday, kat meday lor e kat larzan, tandis ki son dezyenm konpetisyon ti Diamond Classic, kot i ti ranport trwa meday lor. Mon pe al tou pour mon donn mon best, e kapab dir, defann avek meday lor. Si posib, mon al lo podium, then mon konnen mon fer, mon konn mon kalite ki mon annan, mon posede. E kontinyen lo sa bon semen ki mon'n konmanse pandan lannen, kot mon'n al de konpetisyon. E mon bilan so far i set lor avek en silver. Me an sekirite, si mon kapab azout de ou trwa ankor dan mon koleksyon. Dan basketball, match National Championship, lekip Beau Vallon Heats i vin premye lekip pour boukte zot plas dan final, apre ki zot in ranport zot trwazyenm match kont lekip Mont Fleuri Dogs lo skor 94-51. Beau Vallon Heats i ranport sa seri meyer senk avek trwa viktwar konsekitif. Lekip Beau Vallon Heats i antre dan sa match semifinal avek lavantaz de viktwar kont Mont Fleuri Dogs dan zot dernyen de match. E en trwazyenm viktwar ti pou boukte zot plas dan final National Championship ki pe zwe lo en seri play-off meyer dan senk match. Dan sa premye kar, apre premye 4 minit, le de lekip ti egal lo pwen 3 partou. Lekip Mont Fleuri Dogs ti pran lavantaz lo lefe ki Heats pa ti ankor vreman antre dan match e pas devan ler skor i vin 9 lo 6. Dogs ti gard zot lavantaz e menm termin sa premye kar lo skor 12 lo 6. Dan dezyenm kar, Mont Fleuri Dogs ti sey kontinyen lo menm lelan, ler zot agrandi lekar par 10 pwen, ler skor i vin 17 lo 7. Sebastien Thomas ti sa zwer ki ti pe anmenn lekip Mont Fleuri Dogs, me li tousel son zefor pa ti sifi. Heats ti dousman dousman antre dan match, ler zot konmans skor lo laliny 3 pwen. En legzanp la, lo shot Chris Andre, i ferm lekar pour fer skor vin 16-19. Shot Denzel, li, i fer skor vin egal 19 partou. Heats ti'n vin avek sa lasaler dan sa dezyenm kar, e la zot ti konmans antre dan zwe, lo sa zoli 3 pwen Timmy Adam, i fer skor vin 25-19. La Heats ti pas en gir e pas devan dan sa kar, Heats ti fors Dogs fer bann turnovers, e lo bann fast break zot fer konte bann basket fasil. Avek bann 3 pwen Timmy e bann drive ki Chris ti pe drive, e skor lo bann layup fasil, la dan sa kar Heats i skor 33 pwen, e Mont Fleuri Dogs selman 9. Skor apre sa premye de kar, 39-21. Avek en lekar 18 pwen e de quarter ki ti reste pour zwe, en comeback ti posib pour Mont Fleuri Dogs, me zot oponan ti Beau Vallon Heats, enn parmi, si pa menm meyer lekip basketball Sesel. Ti difisil pour war ki mannyer Heats ti pou perdi zot lavans, kontrerman, olye tanporize, Heats ti pouse menm dan latak avek Timmy Adam ki ti lo en form ekstraordiner, lo laliny 3 pwen, e menm bann basket lo board. Dogs ti napa en solisyon pour met Beau Vallon Heats anba kontrol, e kantmenm zot ti pe skor, me zot pa ti kapab ferm lekar, skor i ariv 54-29. Beau Vallon Heats i skor 39 pwen e Dogs i met 20 dan sa trwazyenm kar, ki fini 78-41, en lekar 37 pwen. Katriyenm kar ti zis en formalite akoz la Mont Fleuri Dogs i konnen ki ti pou napa en fason pour zot tourn dan sa match e zot ti'n preski dir fini aksepte defet. Ankor Beau Vallon Heats i kontinyen atake avek bann zwer ki ti'n vreman sofe. Heats ti'n fini sa kar avek 16 pwen e Dogs ti'n met 10 ki fer skor final ti fini 94 lo 51 ki fer Heats i premye lekip pour boukte son plas dan final National Championship. Son oponan pou ganny deside demen ant PLS Hawks ki pou anfas kont lekip Drifters. Mon krwar nou, premye half nou plito negliz nou defans, nou war kot bann in kapitaliz lo la. Epi letan nou'n antre nou dezyenm, trwazyenm, katriyenm, mon krwar nou'n met tou keksoz an lord, defans in marse e nou'n bouse. E zisteman, premye quarter, vreman, zis de basket, 6 pwen. Apre, gradyelman, nou'n antre. Kwa ki pa'n marse lo komansman ki apre zot in kapab aranz lo la? Parey mon dir ou, nou defans pa ti pe marse, e letan nou pran time out, head coach avek nou, nou de, nou'n asize, nou'n koze, nou'n rearanz nou defans, epi retravay nou en lot offense, e se sa ki nou fer nou bouz pour devan. E la ki bann prosen etap pour final la? Non, me nou pare pour sa final, e travay ankor en pe pli for, travay lo bann febles, e met pare pour sa final. Well, i pa mal, se en pe dezapwentan, me selman, an zeneral, nou satisfe. Akoz la, ou gete sezon in fini pour nou, nou satisfe, me selman nou bezwen aranz nou. E basketball Sesel osi bezwen aranze. So, nou bezwen fer homework la. Tou dimoun dan basketball. Perdi sa seri la, 3 match lo 0, en pti pe dezapwentman dan kote. Petet kwa ki vreman pa'n marse dan lekip? Well, parey tou, nou pe ganny problenm turn out pour training, me selman i en sitiasyon, realite lavi, me selman nou vini, nou fer nou best. Bann aksyon spor i kontinyen demen, bann fixtures i koumsa dan football Championship ki dezyenm divizyon isi Sesel, dan Stad Linite, lekip Beau Vallon pou zwe kont Bosco. Sa match pou zwe 6 er edmi. Bann aksyon football pa fini la, parski dan League One, trwazyenm divizyon Sesel, pou osi annan en match. E la, Baie Lazare pou zwe kont Glacis, 6 er edmi dan Stad Popiler. E dan basketball, pou annan en match lo progranm kot lekip ki sorti Plaisance, Peerless Hawks, pou fer fas kont lekip ki sorti Anse Boileau, Drifters. Sa match li i pou zwe dan Zimnaz Victoria, 5 er kar apremidi. E vwala, nouvel spor in anmenn nou a lafen sa bilten nouvel pour tanto. Mersi pour ki'n swiv. Bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.